Raozy izay tsy haiko magnangy tovavy izay agnisan'ny tsara am'ty mpiompanankanto vehivavy eto Madagasikara no vahiny ny fandaranantsika am'ty androany ty maro fagnontaniana zay napetrakatsika tagny tam page natsira zegny na tamin'ny hira tiako na imetrahantsika fagnontaniana aby naveto ny andriamba volagnitry andeha maly zay fagnontaniana zegny zay azony valiana tsy zay amin'ny fahaizana maly azy amin'ny fagnontaniana zay napetrakatsika tam'ty androany ty ke faly magnano mbala tsara akory aly atsika jao zay mpanaraka ny fandaharagna nareo agny amin'ny tany arabo moa nangataka koko spesialy rehefa ko mialoko anareo satria maro be nareo mpakafia ny fandaharagna sy mpakafia Raozy ihany koa magnasa nareo mpanajana sady mpiavagna agnaraka fandaharagnatsika hatramin'ny farany io tampanomboana ankasitrahany sahady ny mpanao fandaharagnatsika ny gargoatsokinaka ny hira tiako ny Hérisson film ny mpampianatra antsika niany koa ny Jumelle boutique ty aravito tambolokandrony koa ny dia agnisan'ny ankasitrahany faly magnambala tsara amin'ny Raozy nagneky ny vahiny atao fandaharagna tsy vera zegny iya mbola tsara medare mbola tsara akory aby iya mbola tsara nareo jiaby magnaraka fandaharagna ankafizintsika jiaby to koa iya Raozy ataoko hafahafa ny fandaharagnatsika niany ty za tonga de avy hatragny hidrika amin'ny araiky zay tegna nampisaotakotika ny maro ngoma vadin'olo ary maro n'olo nankafia alefa miboaty alefa mibara antragno tegna nankafizin'olo maro tsisy zavatra conscience mety magnelingely anao ve taorian'ny famohanao hira igny sa hoe nilaminy comme satria hoe tady vola atao de nalefanao comme ça fotsiny le hira tsy hoe nisy raha nagnelingely zavaka satria zany hitako le raha moa tegna nankafizin'olo satria le raha moa tegna iagnan'olo zany le tegna nampa hoe nazaha lasa karaha hoe bon fier aby zaho sa fe tonga niafatra igny za tegna hoe maro satria tena maro medary hitako olo biegny am'le zavatra zany tegna izy oui Raozy par rapport aux hira zay anao ve makasitrika le fangalaran'olo vadin'olo sa zay juste hoe le hira zy de zay samy mandray zay fantandrify azy ny olo za boka ndraiky tsy hoe mankasitrika le fangalagna vady edy zany boka ndraiky raha fa tsy fatapoka mangala vadin'olo zany fa le izy fa zany fahitako izy aloha afa kila olo amin'ny anjara anazy donc hoe zany donc hivolombolagna koa zegny kapobeny hoe kila olo namezanjanary amin'ny anjara anazy fa misy koa izy midary tsy hainy le olo manambady efa izy tafiaraka am'le olo zany avy amizay hainy izy manambady izy fa tsy tafiala mety tsy vola le olo izy fa tsy tafiala am'le hira igny bokazina izy fa tsy tafiala mety soa misy vola le ologno avy le olo koa mazoto magnamia vola bon ty fa mahavita zaho izy mety arakaraka le financement zany mandeha de tsy tafiala maro zany le mahatonga le kan'le ologno tafasa mavadin'olo agny le izy efa tsy hoe donc zay choc normal fo zegny aminao izy tsara kosa le fangalagna vadin'olo zany ndraiky aloha tsy pour le fangalagna vadin'olo za fo mbo contre raha koa fa ianao nin'olo aza tao fa de toute façon angala retim-po fogna any aminazy io matoa anazy zany natany nisy moegny fo tsy alano nisy moegny fa tsy alano nisy moegny dikan'zegny olo jiaby angalariny vadin'olo zegny zity someny fo satria vadiny tsy alana izy misomanao fa misisiny ato maro koa boka ny lehilahy aminazy koa izy iny na lehilahy mbo ndraiky mangala vadin'olo misy koa ny lehilahy mangala vadin'olo medary tsy vaiafa mangala vadin'olo fa en général ndraiky zany vaiafa tena spécial ny tena marina zany boka lehilahy zany lehilahy zany somary vitsivitsintsika zahay vaiavy donc zany fa ny tegna marina aloha le fangalagna vadin'olo aloha za ndraiky aloha contre aminazy contre anao aminazy fa hiranao igny tianao matiako sa fe zany le izy zany tena hoe marigny satria maro olo mangala vadin'olo zany tegna izy aminazy Raozy nao ty ma Raozy fleur sa Raozy couleur zany raha non misy la Raozy fleur misy hoe couleur rose fleur couleur rose izy roa satria olo misalasala ino mana vely Raozy couleur rose izy sa la rose fleur tena konagny nita amin'ny agnarany la rose fleur voilà agnaranao io sa ino izy zany agnarako izy fa tsy natsangana zany tena izy tsy haiko azavegny za zany natao tranieuse tena agnarako tranieuse parce que olo miaraka amin'ny mahita compte personnel c'est vrai non ici
Tranqueuse tegna agnaranao. Fa Rose zegny agnaranao mbola hely tagny kainganao agnaranao mbola hely nasangana daty zany tena izy. Ia. Dia io zegny entinao. To de fanaleko. Fa i tranqueuse ty dia tsy mety sarotra ampankafy no tranqueuse. Tsy voatomagny feky. Natao mpampianatra anay matetiky tsy mahatomagny. Sabadida karaha jiaby. D'accord. Rose, niditra misehatra la mozika ianao satria nagnino? Maro ny zavatra mety atao ndraikindraiky midika la mozika viavy tatata fara mba hitandreo lehilahy manambola mba hitandreo vazaha ty andehanagna andafy tafiditra agnatin'ny kazany ve Rose sa manao akory? Tegna tsisy izy aloha. Tantarazary letry efa ela letry mbola hely za fa tiako edy le hira. Efa nanagna fikasagna hoe ty hira edy za. Fa le aigna maso ndo tegna tsy nihirako. Fa taty afara zany hitako zany ôlogno karaha hoe pourquoi pas za tsy hira. Ka voalohany zany le izy tena somary nataoko hoe tsapatsapa. Tsapatsapa hoe ambilambo zavako hoe talentanakaty karakory. Za moa zany ho anjanahary koa fa nagnano tonga de fa hoe zako karaha tian'olo ale tatady vola mazavagna sampanjary. Bon, ilanirana tamin'ny général degré man voalohany. Misy hira raiky malo voalohany. Ino atao voalohany? Izy ko azonareo ono za nagnano cover ny Anisety. Igny tsapako hely hoe karakory fitaragnyesan'olo feoko satria za tsy de natoko hoe karakory. Karakory farangesan'olo feoko, karakory fahitan'olo za mihira. Par exemple. Tsaroko tsara ny Segaslandro ny publier izy. Zay ko fa za nangata tamin'ny site hoe karakory ataoko hiranahy igny hoe ataoko cover. Non, tsisy problème izy de ataovy. Mbola tsy niboaka clip. Za amizay nataoko. Za ko fa hoe ni publier igny le raha hoe direct zavako hoe za ny zavako réactionn'olo. Hazoko honogno hoe nisy olo nivolagna hoe ha na tsara feo e. Allo hira za. Ia, zany tena nahatonga izy. Donc avy amizay za direct hoe allo hira. Bon, afaponao jusqu'amizao. Jusqu'amizao za tegna afapo ary grâce ame fan koa, grâce aminareo jiaby zay mankafy. Tegna hoe nampirisiko hoe sady nampamotive za hoe hihira ary tsy hijanona maloha. Tegna mbola tsy maneritreritry hijanona konay. Bon, Rose, misavorovoro ny sain'olo mpankafy anao ndraikindraiky. Zegny ndraiky question petraka foana. I Rose ve manambady, i Rose misy deuxième bureau, izy manambady vazaha, izy mandeha marody zegny farandafy amin'ny tany manintsy agny. Jiaby zany koragna alefan'olo. Ka tiako une bonne fois pour toutes ambaranao olo mpankafy anao, za magnano raha karaha zao de vita. Ia. Voalohany aloha tsy mirody e. Ia. Io tsy malo koragna non izy io boko olo samby amin'ny lalam-piainana anazy. Fa ia, avy nisy relation amin'ny vazaha. Tegna nisy relation tamin'ny vazaha. Avy nisy sa nisy mbalo misy? Avy nisy malo. Tegna io zany avy nisy. Ary tegna nisy tegna hoe ary tegna nandeha partout. Zegny donc agnanaovan'olo za hoe mandeha marody andafy. Satria za tiako le publier hoe ty tanàna nandehanako amizegny e. Ty tanàna nandehanako tamizegny. Jusqu'à Philippines fahitako ty. Izy ko tany seketo za lasa tan'olo wera. Izy ko tany seketo hitako jiaby za tan'olo wera. Zi donc mety marigny olo misy tandra feladia mandeha. Za zala nandeha marigny e feladia nahaka misy tandra mahintigny be zay. Ke zany fa niaraka tamin'ny vazaha zay nitondra tety tany jiaby. Tany jiaby ndraiky tena misy relation tamin'ny vazaha de voilà. Après zay donc angalangalondra hely any Madagascar. Ravagna zay momba izy igny. Ohatrany karaha ohatrany somary efa mijanojano hely. Bon, pendant zay fotoagna zegny Rose, merci beaucoup tamin'ny favaly fagnotaniagna. Tsy mirody tsy vadegna vazaha izy io fa calme. Tsy volagna anazy zay zegny résumé afaka miako ny raha. Manjany misy gasy mandefa amizao fotoagna. Ia, amizao fotoagna zany misy raha tovolahy mbotrimbotragno agny garde décor madinidinika sa ino. Ia. Za ndraiky aloha tsy midoka tegna fa za karaha tsy tokony célibataire hela loatra. Bon, célibataire hela. Tsy célibataire hela loatra donc io boko medary mpagnonkogny misy fô ndraiky. Fanjaranao feky mahe. Voilà, anazy zany. Va efa jiaby aloha za tsy meraka hoe za fo fa natao olo boka. Asanao fa mandombolombo akô sady misy laza io. Non, iny ndraiky tsy possible hoe na mandombolombo fa magnonkogny zany misy fo fa anjara telefôny anjara hoe
Eza mirety mbola ny atao hunde. Ana ko fa misy le magnan ko bonbon. Ngalangala coin azna. Rose. Ambara zaho karakory genre lilahy tianao. Oui, mahafinaritra tia lalahy zao lalahy. Oui, tiako anao lilahy mariny tia aminao mba ambara zaho mana karakory. Za malo tsy de misy préférence loatra. Tsy de misy préférence loatra fa izy boko olo samby amin'ny coup de foudre anazy ataoko karaha zany aloha. Olo samby amin'ny coup de foudre anazy fa kila sans dépendre le raha nampataitry lohako zany zany donc tena ilazako izy. Sans dépendre raha mampataitry lohako donc na izy malandy na izy jobijoby na izy zarazara fa izy koa hoe misy raha koa re mampataitry za aminazy. Misy le raha mampataitry anao eto. Le raha mampataitry za aminazy tsy haiko hazavaigny baka. Tsy haiko fagnazavagna izy sans dépendre olo koa. Dika zegny mety managna chance daholo na ny fôpôky ny joby ny lava. Za aloha tsy tia olo fôky. Ôka aloha zava. Za aloha tia olo lava e. Tsy tia olo fôky miala tsiny. Azafady indrindra. Igny aloha tena tiako hazavaigny ary basi. Fôky karakory fôky par rapport anao sa? Za tsy mila olo fofohina. Za mila magnamia bisou miandro. Fa tsy anao nagnano igny. Za tsy mondriky. Anao mila olo lavalavanao zegny. Za mila olo donc zegny raha tsara zegny natao izy lavalavanao baka olo mafimpigny anao tsara mavita. Za baka tiako za mandry igny tiako mila olo mahay mitologno za igny fô. Anao zay mandry mila tologno igny. Voilà. Ka zay taonao mandrapakian'andro anao mitologno io fô. Na mandrapakian'andro za tologno igny fô. Dika zegny mila matantanjaka bra baka izy igny. Tsy question resaka bra fô. Non, comme olo tologno fô mandrapakian'andro. Mitologno zegny midary tsy mety partinty fô. Tsy raha mibata tsisy force ao. Ke mila voafogno baka anao kofa tologno igny. Fogno fogna ao. Rose. Na fitirina ndraiky général degré. Manakory navian'ireo nagnano le fitirina. Navy nisy koragna nandehandeha be zigny tagny. Zigny nisy tompony hira igny, nisy zao hira igny vidindreo tary anany. Maro izy raha fa rasa. Iya. Fataloha be izy fa nakory namboan'ireo nagnala amin'ny fitirinanareo igny. Iya, fitirina igny maloha tamin'ny Esga. Zegny doko aloha zaraiky tsara. Fitirina igny zany hira fa za tsy nahay hoe izy efa nisy hoe hira niboaka na karakory. Za mbola tsy mihira. Za zany komasy hoe hira de za zany juste hoe nalefany taminahy le hira. Nefa niesga. Ia, nefa niesga taminahy hoe anabafiko ty izy misy hira tsara magneva anao. Anao kofa voagno hira karakory. De taragesako izy laniky. Hoe diavolagna donc. Taragesako izy laniko. Za amizay kofa naregny izy laniko igny za mandry mitandregny izy direct hoe général no samby aminay Majunga ao. Ia. Zany hoe ale ataoko fitirina za direct ataoko fitsy. Za mo zany izy kofa hoe hira igny tiako to defa hoe hita. Ia. De izy amizay zany za kofa nandinidiniky igny direct nantsofiko izy efty. Izy kofa nantsofiko mo izy tsy nandao. Izy kofa taregesany hira mo laniny bon andao atantsika izy fa za tsy nahay hoe fa hoe fa nisy olo naharegny le hira. Fa efa hoe hira naboakanay zay voregniko nalaza hoe fa nisy niboaka hoe misy amin'ny feon'olo hafa. Fa za vao tsy nahay saloha satria nihinay mo zany nalaza nin'olo fotsy aregny na izy tsy aregniko voilà amizay karaha-zany doko. Ia. Zegny fandeha donc anao nitondra le hirany de mandeha tamin'ny général degré. Voilà, de mandeko tamin'ny général degré nataonay tsy salasala mo izy de nataonay zany le hira. Fa tsisy raha losolosy entre le général degré pendant izay fanaovagna ny hira sy ny ino nifandretony pianada sy ny tsara nanjengy za. Tsara nanjengy za e. Ary anao koa tsara nagnano raha mety hanjingany anao. Za tsara nagnano fihetsika fa hafa tokony hanjingany za. Donc zay tena madio maloha. Ia. Zay samy madio avy koa mo za kofa nahay izy tonga de fa haiko izy manambady. Tany edony varo izy tsy samy vadin'olo e. Tonga de fa haiko izy manambady. Tonga de fa haiko izy nisy vady amanjanaka. Ia. Tonga de fa hoe bon juste hoe hira mo zany entre anay de fa nihira. Donc voilà. Fa nagnano hira. Karaha fa hoe fa pianada zany zay izy. Zegny fa mombamomba ahitantegna fa vianao. Satria ndraikindraiky za amin'ny Majunga nefa za marigny tegny tsy mety be ny tapany ato ino ahitantegna fa vian'ny Rose. Za 28. Antsuhi. 28. Ambanivolinareo. Tombo ta Majunga ndraiky tena natombo za zanatany Majunga. Voilà. Ambanivolinareo Antsuhi misy ambanivohitra nareo hany. Misy ambanivolo Ampandriakilandy. Ampandriakilandy amoron-dalana sa miditra agnaty ala. Tsy de agnaty ala loatra. Na ko avy amin'ny croisement Diego ndraiky Bifandriagna. Tanao le croisement. Igny Bifandriagna de igny Diego.
somary mandeha hely donc même pas 100 mètres am'le ndeha bifandiagna dia mijotso mitsofoka agnatiny. Ah bon, tsy lavitra dia zay ndrendrendre mandeha tongotra mandeha 5000 fa bus mandeha aminay. Antantegna fa vianao. D'accord Rozy. Hatreto fa firy hirany Rozy zany boka fa firy audio fa firy clip. Le audio malôha tsy voisako. Le audio agny malôha plus que 10 na 12 na fa tsy haiko na 10 fa lefa niboaka donc fa eo amin'ny sy 1.10. 1.10 miampy fiteroa io. Fa lefa hiboaka koa, lefa hiboaka fa atoato fa misy eo amin'ny telo zareo ao zay. Fa clip efa 2 vita fa miamby le hoe aizany aboaka aizany mbola tsy aboaka dia mbola miaramiaraka am'le mpiara-miasa amin'tegna moa zany iarahagna magnano izy. Am'hirana jiaby naboakanao izany tegna tianao mamin'ny fonao tamin'ireo hira reo tegna hoe tiako maro izy io raha nataonao hoe natao izy naboako tiako fa misy raiky fa tegna ndreny fonao ty tegna nafapo za tamin'ny hira nakajy. Pankafy malôha tegna laniny foko. Pankafy tegna nataoko tamin'ny foko manontolo. Tegna tamin'ny foko manontolo donc hoe. Ambara zany tonga lenga mpagnanienga. Non. Satria tena matandregny le hira maro tratran'le ka mihitsy. Zay ngely mba tsara izy mahakanto le hira eto. Za ndraiky zany e. Za zany somary mahatsinitsintry hely kany vaiavy. Za zany tonga za ty kofa misoma. Za aloha tegna donc ataoko 70% olo mizaha vaiavy jiaby. Fa za tatoato commence nahenarinary lalahy za commence zay nandeha tourner tatoato letry niviany pankafy aloha tegna commence naro be zany taloha tegna viavy zany mivolagna hoe viavy zany tegna viaviko ne tegna mahazo vaiavy zany fa zao zany tena izao commence efa mitovitovy commence fa mitovitovy hitako koa fankafezandreo le pankafy igny tegna nahazo sontogny lehilahy be zany le izy fa le angam-panahy tam'le pankafy zany zay vaiavy ipoka ndraikindraiky misy olo tiagna fa tsy haiko zingeny ipoka fitiavagna ipoka raha mitsiry izy tsy raha ampanirigny fa mitsiry ho azy misy olo mbo misy karaha nare lalahy hoe nare mahita olo mandalalagna igny ha petry mbo ndraiky magnano karaha igny zay efa tsy mata hoe anjegny fa kanefa naboaka le zava satria raha histoire agnatin'le hira tantaraigny voilà zany zany le izy ankapoben'le izy zany hoe zay zany mbo misy olo mahataitry zay efa tsy saikina zingeny dia hoe alefa misitrisitrika ty fogna hoe soazahavagna sary igny feky ndesigna mandry hino tiako lalalahy finition hira igny tsy regniny tompiny le fitiavagna igny le finition le hira zany tsy hoe regniny tompiny fa nata karazany na somary nasehoseho azy hoe fa hoe zatô tiany vaiavy tô ehony agny zany nasehoseho am'le clip tagny tondragna izy nababaka tsy moramora beka mba fale olo hoe bon midiranao hoe zatô tsy mivolagna fô doko zatô izy tô tsy magnano agny zany satria afabarabara mazava tsara donc voilà manakory ataonao migérer satria viavy ndraikindraiky manahiragna fitazomagna lazany viavy misy viavy malaza bebety fa agny hitako anao hitako lazanao andesinao igny karaha igny tsy manahiragna anao fitazomagna zay laza zay ary ny astuce mety ahafahanao mitazomagna lazanao za malôha mbola déjà zany tsy afaka lazaiko hoe fa mahay raha boka za satria za tena mbola afaka lazaiko mbola vaovao hely za zany somary mbola vaovao fa hatreto malôha karaha hitako mbola le mandeha ho azy karaha mbola tsy de misy resaka hoe mbola hoe fitazomagna be hoe ataoko karaha zany malôha avy amin'izay sy tô tsy lôsogno hoe za zany karaha mbola hoe karaha zany hoe satria donc ny tena marigny za irana bako zany mbola ankafizin'ny mpankafy za za zany karaha mbola hitako le mandehandeha ho azy fa zay ndraiky efa commence angalangala onogno hoe manakory tsara anaovagna izy ty donc tena mbola tsy haiko tsara aloha ivolagna izy Rozy manakory ny misy zanaka hatreto sy manakory sa mbola miandry programme sa hoe ataotinao vy sa ino raha mampakasika zay tegna fa maminavina ndraiky fa mbola tsisy fa maminavina sa hoe fa non sa fa mesamesa sofinazy fa mandehandeha tsikelikely fa mandeha ny lohany fa sa manakory mbola tsy endriky ndraiky mbola tsy endriky nisy lohany mbola tsy endriky nisy forumporony fa afa vinavina ndraiky afa tegna fa maminavina azy fa tegna hoe agnatiny hoe le raiky
lera sa hoe mbola agnatin'ny sivagna zao ho babany io bôka ndraiky tsy maintsy mbola legnilegny honogno tsara be izy volaniko te igny e zay gasy mbola mirabirabe mbola manjanjara mandefa amy gasy ty defanao zanaka ty gasy za tena agnano amy gasy atantsika amy gasy e ia amy gasy donc mbola managna chance ny olo jiaby mbola manjary mitsapatsapa chance ia manakory ny mpiara-miasa aminao managna manajera ny ino sy ny tariny tiako resanao aketo ia Rose zao fa misy manajera aveo profiteko eto zao tonga defa alefako hoe zay zao fa grand complet zay fa grand complet satria iny tena fangatahanareo maro nanomboko zay nandeha tamaro antsetra igny boka zany za maloha tegna midoka maloha voalohany eto nareo maro antsetra tegna hoe mankasitraka fa tianareo marigny Rose tegna fitiavanareo tegna tsisy hypocrite ne tsisy hypocrite fa tegna tianareo fangatahanareo jiaby tagny grand complet fa amy taogno ho avy izy tsika 2024 fa ambadiky tragno amy taogno ho avy aza misy raha isalisalagna fa titezitsika be anareo zay nagnatso zahay tsy azonay regny titezitsika be anareo jiaby fa atanay fafampo donc zany raha tiako volagniny fogna hoe atreto zay fa grand complet zay fa zay naovanareo zay soke zay mandeha grand complet zay mandeha donc manomboka 2024 atsika mamagno mafy amizay donc mafimafy raha ambin'olo 2024 commence mafimafy dika zay mandeha baly mitsofoka ambanivolo sy agnatala jiaby mandeha ambanivolo amizay atsika safe zany maro be zany matetiky commentaire hitako anao i donc plaisir fogna anao artiste miavogno tsy tia zay ambanivoly anao tsy tia lalagna ratsy raha jiaby zany hitako hoe ao hitako jiaby commentaire anareo jiaby fa eto za mamaly anareo fa ho avy zahay Rozy kabaka ty olo mbambaraza edy kabaka ia invité ko anao andeha an-tragno ny sakafo ambaranao zay kabaka gasigasy vary ndraiky ino kabaka Rose tegna tia ro mazava ia tegna tsy tia sauce feky za ko magnano sauce donc sauce ritry ary tegna tsy malany hanigny fa za tia ro mazava surtout fily batata miaro hena miaro angivy magnampy vary hena mampagnampy vary hena matavitavy sa hena manao kosa lera fô ndraiky tsy de tamahia loatra fa leralera asiagna angivy maromaro angivy fely batata afangaro izy asiagna lasasarinazy izy misy lasary mangahely marindriny ake na logorgedy tsy disanigny azy na logorgedy tomate anao kopo tamagna za an-tragno nata fa zany ro mazava matitiky atao mazava ia asiako magnamianao note anao raha ny artiste zay fa managna laza ny salasavy dadilove game jet atsika mahazo 20/20 amy artiste reo firy notenao anao tompony asiako magnamianao note ampafantaro tiako hainao valeranao tompony valeranao ambarany mpakafianao valimo zany tsy voavaliky zany fa mahazo za zay fa mahazo zao e za zay mba fa tokony zao kosy za maloha tsy hoe magnambony tegna ndraiky maloha fa tsy akontin'ny le ambaniny 10 maloha e mba mahazo moyenne mafy mahazo moyenne ndraiky maloha ketseniky anao firy note io mba tokony firy ambelako are magnome note nahy anao tiako mahay valeranao mahafilaniany ia anao tiako hoe valerako laha mba zao za mba zao anao tompony tsara anao za lahako zahavagna lankapobe Cosa vuoi capire? Ma sei oh, easy. Sei Silvene não. Sei Silvene. Eu não esqueço lá. Maka sitra. Merci tamni famtaniagin. Areska fiankanjona hazy. Tazo mahita hoe raha visanjy fa mbaroko anao tatsika navy tsara ny akanjo tsara ny lamba. Azo viny mampisanjy izy ny boutique fidianana lamba mba tiako lefa nampankafy. Voalohany maloha déjà misaotra ny Jumelle Boutique déjà nampiakanjo za ato. Ary za kofa ampiakanjon'ny Jumelle Boutique tsy maintsy gratuit mahazo lamba gratuit. Atcha. Voalohany igny mbola grand merci aminazy. De za zany presque confection lo e. Za tia chaîne, za tia voalohany za fa cliente fidèle ny Jumelle Boutique fa izy fô zany efa kofa mandeha andafy regny izy mandeha mividy lamba misy karaha zegny ata misy direct voilà bon zao e za zany efa karazany ndraiky fa somary spécial hely aminazy zany mi geste za io karazana fa ndraiky spécial hely aminazy za de zao e anaty tiako mitovy amin'olo e tonina hoe izy ipaka fa karazana karaha manager ako hely koa
En fait, Zani, elle m'aime beaucoup. Déjà, Zani, elle m'aime beaucoup et je l'aime beaucoup. Donc voilà, presque Zantena m'a plein comme ça. Donc le plus Yash Boutikoua, tu as dit à Zafadi. Yash Boutikoua, Karazani. Yash Boutikoua, tellement elle est ouverte. Tellement merci beaucoup, maman. Tellement merci beaucoup. Fa Zélamba Panovnza pub. Ici, Alena Arek. Merci à Nario Diablo, un fan que tu as fait un tianareza. Zatenga, oui, antana, oui, dès que nous sommes témoins, nous avons fait notre tianolong bezan. Ma tête, Zatenga, là, tu as ramassé le tianolong. Fa, in quoi tu as dit, fa, so des fois, la sakara, la skabana, ça va te les inclure. Fa, yash boutique quoi, angisan de tena, moi, tu en kancho. Après, nous avons courti, Zania, non, madame de Boudin Soutil, madame de Béouri, qui est l'examen de cour in France. Zandrek, direct à fripi. Zan, tiak, zani, mizaza fripi. L'examen d'un bout d'une souche. L'examen d'un bout d'une souche, l'examen d'un tête fripé. Tu m'as princesse, m'as vite, m'as tête fripé dans laquelle. Attaque, diable. Zati, déjà, Zati, tu m'as décrivé quel faut tu fais Zani? Zaoul simple, malo. Zaoul simple, Zaoul mahemien, m'zava miss. Zé nanga kwezani, ahesa kumien. Mistobil zaman de tobili, mistobil zaman de tuktu. Misy bajaj zaman de bajaji, misy moto zaman de moto, za tsy afaka idongo hoe tsisy tobila namana akory. Non, zay fitako izy agnanaovako izy fa za tsy afaka idongo am'le raha tsisy. Zany malôha. D'accord Rose, mankasitraka. Tegna volonao moa ty sa karakory? Za ohatra koragna zany, misy raiky tao nivolagna hoe perikinao azafady taiza nividiananao izy. Ia, na izy tia be fa simba. Volonao zay agnaty tsy le misy raha zahirigny avahiny zay zetrazetra tegna mbola izy jiaby tegna mbola afaka vahiny koa izy tony any medary d'accord tegna mbola izy tegna mbola izy malôha tegna mbola hatreto malôha mbola tsendriky tafitragno malôha mbola tsy de mitete loatra tafitragno mbola somary mbola zay le misy volony tovavahizo angalagna fera ndraiky milisy ndraiky milisy za matetiky koa fa nohon'izy ity teo fa simba azony manao couleur igny de somary mbola namboaboarigny hely tsy de tsara natao fera fa fera zany mampiegny le boucle voilà ino fikojakojagna ataonao azy ia raha ohatra karaha questionnaire jiaby amizay isaka rehefa mahita volo amy resaka hoe kojakoja voalohany malôha mazoto magnano bain d'huile amin'ny aligny volona surtout volona simba fa nakata tena simba tegna tsy hitako feky navolo izy tamin'izy taloha regny fa amin'ny aligny anao magnano bain d'huile sarahiny efitra volo talitaligny ata menaka ndraiky mila menamenaka mandrimandry soit menaka lokoloko soit menamenaka jabojabora soit menamenaka kila menaka tsara zany mila menaka mandrimandry fa surtout misy huile coco agnatiny donc bazinazy zany huile coco anao ko famaraka magnano igny anao mazoto manasa volo mipoty fogna volonao le naturel nazy de izy moa zany samby amin'ny reko manontany hoe samby amin'ny crème ampiasainy olo izy zany crème zany voloko zany tsy de fety crème zay crème ataoko amin'ny voloko zany miboaka fô izy donc zany tsy haiko amizay zany le tegna azavako aminareo hoe ino crème ampiasainao tena maro crème ampiasaiky za presque ndraiky la base-ny crème ampiasaiky ndraiky zany elseve igny ny tegna mazatra anao tegna mazatra za donc voilà donc zay par semaine tsy manasa volo tsy magnano tous les jours mandalo rano fofagna tous les jours za tsy manasa volo volo déjà hoe volo tsy mila maloto zany voalohany matapatapaka volontsika matapatapaka volo izy koa fa maloto tena manapatapaka azy anao koa fa miseky ranomasiny tegna direct sasao amy shampoing asiavo manikanikany jiaby fa manapatapaka volo koa ranomasiny surtout koa piscine koa manapatapaka volo maloto zany izy io bokeo de mila madio lalandava volo izy eo efa sasagna io arrivé ko nasa volo manova mipaigny hela na misy 20 minutes na mipaigny na 15 minutes sisy miraikitry fa paigny c'est ça le magnaboaka hoe volume le volagninareo hoe ino le mahatonga izy volume tsisy miraikidrekitry volonako fa misy miraikitry voafitsaka ake igny lasa mifity voilà toko fafaponareo niany hazo be nareo jiaby ndre mavolagnitra nareo magnotany isanandro ke izy fagnotany Rose mitazo mikarakara feo sy manokarakory anao amin'ny feonao garagara fotsifotsy garana ity karakory ataonao aminazy io
non za ndraiky le feo za mbola tsy de misy fikojakotsagna feo loatra fa iso zany somary za tsy migaka raha manintsy za tsy migaka raha manintsy za surtout raha konisy la glace glaçon j'ai déjà supprimé ça feky za zany tsy migaka raha manintsy za tsy raha fa za mazoto migaka ranomay zegny tena somary anaovako le feo. Bon, ni monde ni artiste agnaky agnatin'ny Facebook ao hitantegna sahotakotika ndraikindraiky ry fulany nagnondro tary ry ihany nagnasahotato ry fulany zegny fo raha ao ndraikindraiky rô zegny hitako tsy de tafiditra agnatin'le cafouillage ndraikindraiky ino malay hiditra am'le cafouillage kary sasanao tsy de tia magnano baise loatra sa ino teknikinao amin'ny raha ino mangalako hainao fa raha publication sarinao hely anao fa ino dikany ia za aloha tsy de tia hady za voalohany za tsy de tia hady aveo le resaka malomalo zany tsy de nazatra zany tena marina za tiako le raha milamindamina fa za zany tena tiako le raha mampitokiky zany tena izy toko raha ndraiky soka raha mampitokiky za voalohany d'accord amaraparafandaratsika rô zay fandaronaro koragna ty manakory ny fandraisan'ny ray aman-dreninao anao hoe mahita hoe milaza anao zao ny hira zany kanay nagnano zao izy manakory tretson-dreo aminao ia voalohany malôha papako seky somary seky anakatsakagna hely tamy voalohany satria de za papako baka olobe magnanitra fa zany tena izy toko izy hoe agnano artiste zany filazany hoe izy regny agnano artiste zany sa hoe agnadala tegna agny zany le fitreretany hoe andeha agnano artiste sao de hoe andeha agnano adalagna somary seka mbola nenanena hoe agnano artiste ohatrany hoe le lantom-peo zany somary hoe somary nampandiniky hoe tsy de tiany loatra fa fait ndraiky za kofa ny risque hoe oui agnano artiste za fa tsisy problème fa t'inquiète pas za ko volagna zegny bon izy moa zany olo samby raha mahavelogno izy donc izy kofa tianao le raha ataovy de kofa nanagna fa resaka ray aman-dreny voilà maintenant il est tellement fier de moi et du coup merci à mon papa déjà tout le temps il est toujours à mon côté il m'aime beaucoup et je l'aime très fort. D'accord mahafinaritra zegny ny programme ary sy ny fiara-miasa aminareo raha tia raha asa aminareo izy inona ataon'le olo raiky organisateur mety agny izy mahita vidéotsika ty tia raha asa aminao inona ataony Facebook ny page numéro ny mail ve sa inona atao ia izy kofa misy le tia raha asa aminay moa zany numéro zany efa mandeha agny jiaby agny fa misy numéro manager agny amin'ny clipnay jiaby agny fa misy numéro manager misy numéro na cas personnel azahoanare za misy le azahoanare za misy le tsy azahoanare za fa matetika anareo mikaiky za ndraiky tsy mahazo za fa izy zany matetika zany misy olo magnantsinantsy tsisy dikany regny ndraiky zany ndraiky fa tsy alefa zany le izy fa tsy de minakahy loatra zany le téléphone fa izy fo zany afa hitanareo agny zany le azahoanare zay olo tia raha iasa amay amin'ny clip jiaby misy contact programme atoato ny farantaogno sy ny tariny mba ameza mialoako minute ia zay vo zany atoato somary mbola misy malalalalaka hely décembre ty ça fait zany zay teo zany somary tagnatin'ny 2 mois 3 mois igny somary naveve hely vody za tsy lazako hoe tena reraka ino fa veve vody teto les voyages tegna d'accord les voyages partout edy les voyages partout somary radradraka hely tamile voyage d'accord de décembre ty zany somary mbola malalalalaka de mialatsigny moa zany amle tsy nazo le réveillon jiaby niantso zahay fa bonne année zahay fa darène voemar de lasa tsy azo le lavitry darène reo satria presque farifaritry antignitigniana tato le 31 jiaby voilà manjary tsy vita manjary zay zao avaravaratra tsantsika aloha amin'ny fetifety donc zay afaka manarotro zegny ny organisateur zegny avaravaratra jiaby ça fait zany zay zany le premier zahay à darène galabal zay à darène donc mety micontacta zay marindriny milalagna amire afaka magnano aby zay mila na valorombony bonane na valorombony bonane mbola renay koa ndraiky avy agny tsy maintsy d'accord mazava iny bon Rozy ny nafinaritra ny fandarana nafinaritra naro raha regny teto raha azony tsakotsako igny tamin'ny ty andrany any tia za moa de zao ny fombako mazatrazatra fandarana mirazo soatrany anao amin'ny carrière zay safidinao ty hiakatra amin'ny ambony indrindra ho lasa vedety faran'izay irinao mitondra lazary Madagasikara agny ivelany zegny ny tsodrano avy aminakahy tsy avy amin'ny fandaharana hoentinao hamakivaky ny resaka ty kanto ty
Merci beaucoup, Bas. Des questions farani, valinao oui ou non, fotsiny famontaniana ty. Oui, là, Tsisy explication ty tsitsino. Iya. Anao efa navy proposé ny la manambola be vola no fa mira zio hoe andao ndiandry aminaka anao nomezako vola 30 millions na 50 millions. Et valent mille oui Oui ou non? non? Oui. Oui. D'accord. Tapitra ny fandaranatsika. Tapitra fandaranatsika mankasitraka anareo, mankaterigna anareo, mankasitraka ny Jumelle Beauté nampiatrano atsika koa ty ravitoto aty atsika tsaiky magnangy madame mila lamba tsara mila lamba milone afaka mandeha ty fa misokatra ora mandray atsika koa misy page Jumelle boutique afaka andianana mankasitraka ny ratia koa ny Harrison Film ny Gargojokinaka izay manao fandahara tsy tapaka mampagnantegna anareo zay herigny ihany koa hitondra mpanakanto hafa zay tiatsika. Merci Rose. Yeah, merci Medary nandray za tsy nandao amle fagnaragna. Merci niantso za. Merci koa nare jiaby zay fanina ary magnantegna nare za fa mbola hoankafizanare longolombony ty fo satria vogno agname raha tsara nare zay. Veloma tompoko. Mankasitraka. Ti era zeli. Kodia no me